It's not add anything. Be thorough. Therefore, every step is just to form up blessing samsara. That's all. Everywhere is just to form up blessing in every step. But it's not about anything in anything. It's not add anything. Be thorough. Step back to disengage from itself. To be fixated with seeing and knowing, you are going to be deceived on and on by your own insights. First of all, you're going to be deceived by your own self. And then being deceived, step back from the knowing. Otherwise, you're going to add on within your insights, within your knowing. Step back from the stepping back itself. There is no need to think of anything else. Then it will purify continuously. Living in the way that is not about anything within the living. This is not about emptiness as it is either. What is there that is dwelling within the emptiness, huh? ใช่กันแบบไม่ใช่อะไรนี่ไม่ใช่ No in the way that is not about anything within no. ฟังดีๆนะ Listen well. Use the reminders inwardly, constantly. Step back to disengage from disengaging itself constantly. Nothing is within the non-attachment. Then naturally it will not be about anything within attachment or detachment. That's end within no time. Philip's opening so much. He's listening and he follow accordingly. And this will help a lot of international crew. It's the same samsara here. Just separate races all by themselves. The projection is actually leading towards separating attachment from detachment, arising from ceasing. That which has nothing to do with attachment or detachment. Huh? The projecting leading towards separation, separating samsara from nibbana. They like to do that. It's from the opinions, titi, and meanings. Purify samsara instead. Samsara as a whole. If the people have a lot of karmic difficulties, they have to pay back for that. Continue to purify onwards. When they end their payback of their karmic difficulties, they rejoin. Otherwise, always quarrels, always argue. The titi, opinions and meanings back and forth to one another until they are exhausted, always being exhausted in their meditation of kamasthana and vipassana. Whatever they projecting is going to bounce back to oneself, totally. If you're projecting on vipassana or kamasthana, knowing or opinions, whatever you are projecting on, it will bounce back, it will give fruit, it becomes karmic difficulties. Whether it's humans or non-humans, they will confront this all the same. Whatever that is surrounded
will be purified. ทั้งวันทั้งคืน Day and night, all day, all night, purifying. พ่อไปนั่งประทับดนตรีมาเหมือนประกาศสักดาแต่ก็ท้าลบเขาอะเข้ามากันใหญ่ไปเปิดออกมาไปช่วยออกมา When Paul help the beings พ่อไม่ได้ไปนั่ง unlock their karma wherever he went for blessing. เหมือนกับองค์พุทธท่านอย่างนี้ถึงเวลา It's timing for the beings there to be unlocked from their karma. Buddhas also suggest เวลามาก็มาซ้อนภาพหยาบเราก็ตีมากลับกัน ก็ล้างก็ต้องปอก just purify, bless, ปอกจนที่ปอกให้ bless both humans and non-humans. Listen well to the conclusion towards ending. ไม่ใช่อะไรนี้ไม่ดี Nothing to be given as significance for the non-attachment. Then it will be true non-attachment. Nothing is within the non-attachment. จะกลายเป็นดับล้างว่าง This will turn into the purification of the extinction and the emptiness altogether. ซ้อนมาก็ดีแล้ว Whatever that add in the mind is good. You don't need to look for them. They are already here. ปอกก็ดีแล้ว For blessed, for being blessed is already good. So that you don't have to go for blessing. They are already here. We bless all. Everything is to be blessed. มาให้ปอกก็ดีแล้วไม่กันแบบไม่ใช่อะไรเนี่ยไม่ดีๆ Give no significance and meanings to the non-attachment thoroughly and proceed simultaneously with all and everything. This will be tremendous mighty force of the purification of the extinction. No choosing whether it's humans or non-humans or races. เราก็ไปอียิปต์มีประโยคนึงที่ร้านทุกศาสนาเลยนับถือพระเจ้ายังไงก็ต้อง ถึงคนอย่างนั้นเหมือนกัน ทุกศาสนารับได้เลย From Egypt, การยึด purify all religions or beliefs. ยอมประโยคนี้แย่งในเยรูซาเล็มเลยกันการคูเสดครบไป200 กว่าปีนับถือพระเจ้าทำไมลบกัน คนเอาพระเจ้าทุกอย่างให้ไว้นี่ไม่ใช่ Whatever that is given is not to be taken for someone particularly. It's universally. It doesn't belong to anyone. Therefore, every religion doesn't belong to anyone. It's universal. It's derived from the หมาย non-attachment. ถึงความไม่ยึดติดทุกพระเจ้า That is God. พระเจ้าไหนคือความยึดติดก็ไม่ใช่พ If ระเจ้า God is a fixation, it's not ข้าพ God. เจ้า It's just I หรือพวกเจ้า or ข้าพ you. เจ้าแต่พระเจ้าเนี่ยพระเจ้าเนี่ยมาจาก But ความไม่ยึดติด God is derived from ถ้ามัน non-attachment คือความยึดติด itself. แล้วมันไม่ใช่พระ If เจ้า it's attachment, ข้าพเจ้า it's not God. It's just me. It's just I. พุทธศาสนาก็สาวกก็มาทะเลาะกันนิกายเต็ ไอ้ ม นั่นมันไม่ใช่สาวกพวกวกวนที่มันทะเลาะ Those who quarrels among one another, they are not แต่การกับภาษา Buddha followers. They are circling ทะเลาะกัน within their own opinions. That's why they quarrel. They are not the followers of the graces. นั่นจะพวกฟาโรห์พีระมิดเป็นสุสาน In Egypt, the pyramid is actually a graveyard. โลกนี้ก็เป็นสุสาน This world is also a graveyard ที่เก็บสรรพสัตว์ที่ฝังสรรพ that สัตว์ buried
all the beings in. สังสารวัฏเนี่ยมันก็คือ This samsara is the graveyard ของสรรพสัตว์ of all beings. ถ้าสรรพสัตว์ไม่ใช่สรรพสัตว์ If the beings are not the beings, มันก็ไม่เป็นสุสาน it will not become graveyard. ก็ทุกที่ก็จะเป็นที่นั่น众生的全部如果我们不为众生的话ถ้าพวกมืดไปแปลเกษตรผิดก็คงจะต้องไปทำนากันทำไร่กันทำสวนกัน Buddha land doesn't mean that somewhere you have to do agriculture. Huh? Don't mistake. Don't be mistaken with this. สังสารวัฏคือวิชาเกษตรจะล้างทิฏฐิจะล้างทิฏฐิ Samsara is the Buddha land. This will purify all the tithi. ตัดตัวตัดเอง The essence of cutting within the cutting itself, all the same. Nothing is within the cutting. That's the essence. ไม่ที่ไม่ใช่อะไรเนี่ยไม่ Mind is not about anything within mind. The emptiness that is not about anything within the emptiness. Being the same that is nothing in being the same. ไม่รู้จะยังไงหมดตัวยึด End all attachments. ที่จะไปยึด End all about location to be fixated upon. กว่าจะได้คำนี้ออกมาใช้เวลานานเลย It takes a long time for Luang Por to get this word. Luang Por said, even in the toilet, Luang Por give no exception, still refines เรื่องการปวด what is เดินนั่งนอนแม้แต่นั่ง used, อยู่ในห้องน้ำนี่ก็ยังกัน what kind of terminologies to be used for blessing, for giving out. กว่าจะได้บทสรุปในแต่ละประโยคเอามาจบช่วยสัมภาระ Until ฉับพลันประโยคเดียวจบประโยคเดียวจบ instantaneous ประโยคเดียวจบ ending ประโยคเดียวหมด is ประโยคเดียว giving. หมดเนี่ย It takes ไม่รู้ว่าเข้าห้องน้ำกี่ครั้ง how many times Luang Por has to go to the ไป toilet นั่งสรุปในห้องน้ำ and sit there and make a conclusion to give out what kind of terminologies to be given out, จะทำพร้อมกันไป even while eating a meal, ไม่อร่อยอิ่มไม่ not to be stuck with just getting full or having a good meal, still refining. ความรับผิดชอบอย่างสูงสุด This is high responsibility, the highest responsibility for samsara, because samsara is like that. แต่เขาท่านเธอไม่ล้างสังสารวัฏสัง If you don't purify samsara, samsara will clean you. นิพพานอยู่แล้วมาท่านไหนพรก่อนพ่อนิพพานแล้วมันใช้ไม่ได้เป็นนิพพานไม่ใช่มันก็ต้องนิพพาน Nibbana is not even nibbana. สิ่งที่อยู่แล้วไปใส่ If you put nibbana as it is, it's like something is also in there. You have to purify it furthermore. If there is a tiny bit of angles that overlaying there, you need to shift to make it clean, totally clean. It's not about something ending from something. Huh? จบตัวจบเองไม่ใช่ Ending the ending itself. It's not about ending something. Nothing is within the ending. จบอย่างเดียวมันจะโปรดสัตว์ไม่ได้มันจะโปรดสัตว์ไม่ได้จบไปด้วย Only ending cannot bless beings. We must end altogether with the beings. ก็ชื่นมื่นเลย And in this way, the Arahants also having the power as a team work to bless the beings together with us. เจ้านั่นแหละชื่น They happy ร่วมกันโปรดสัตว์ได้ joining to bless beings in every Buddha era. ผสมผสานอาชีวาสนาโปรดร่วมกันต่อไปอรหันต์ก็จะไม่กลัวเกิด Blending all the great blessed fortune to bless beings all together with all the enlightened ones. กลัวเกิดทำไมก็โปรดไม่ได้โปรดไม่ได้ก็เลยไม่อยากเกิดโดนลุม The monk said, อาโสโส afraid of being surrounded by the beings, so not wanting to be born again. ถ้าเข้าตามเนื้อหาสัจธรรมมันจะไม่มีอะไร If they follow the essence of the truth, nothing will happen. Not to take in anything from any action, sitting, มัน standing, ไม่ตามสัจธรรม or eating. If they are not following the truth, the Satya Dharma, then they have to shift.